nationwide. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangogon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udyok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Alright, maray na aga po sa gabos ng mga para dangog, para healing, para antabay, digi po naman sa tuyang simandal na programang ngunyan aldaw na ini ni Miyerkules, November 26. Igwa kita nin bisita ngunyan sa hali po sa Bicol University. Ako po si Seth De Matera, pag-irib ako si partner Edgar Barameda. Partner? Okay, ini si Edgar Barameda, giraray nag-imbitar sa Indo na magribanan kita sa Gudyan alas 12 nin pagka-udto para sa saro ng mga edisyon, presentasyon kan programang pag-edukasyon asin pangkabuhayan. Pangumusta partner sa mga pag-iriba dyan sa Laucan Bicol University sa pangingat kan sa tuyang presidente si Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebras. Dito na para rin partner, tagad ako lang istoryado. Sige, partner. Go. Excited na ako. Mina pagkaaga mga tugang ang sa moyang tutukaron may kinaraman po sa BCARD 2026 Strategic Vision and Priorities. Ano po ring BCARD? Ini po ang BCARD, ang Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development. Dahil kita maaraman ngunyan, kung ano po ang BCARD, ano ang functions niya, ano mga objective, sisay ang mga miyembro ka ini, asin sa insa nakasentro, ang sa iyang mga activities. Ang sa tuyang bisita ngunyan pag-aga partner, alito ng Kariba ini. Yeah, Oo, sa extension ka ito, asin sa, ano yan, sa iba pang mga activities kan Bicol University. Siya po ang director kan BCARD digdi sa Kabikulan and then siyempre faculty member o member kan Bicol University. Si Dr. Lester M. Narvaez ang director kan BCARD. Morning sir, maray na aga po. Good morning, Sir Seth, Sir Ed, and sa gabos ng mga nagdadangog sa radyo. Sa ko dito mga nakaantabay sa Facebook live stream kayo ng programa. Maray na aga po. Inutang ko na partner. Sige. Oo. Pag sinabi sir na BCARD, kasi bago nabanggit ko na ang BCARD, Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development. Pwede daw sir matawan mo kami nin rasyonal. Ano po ba ining pigapod na BCARD? Digdi po sa Satuya na kita po sa Bicol University ang pinagapod na base agency. Sir? Okay po. So ini pong ano yan, BCARD or Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development. Saro po ining consortium ano po, na igwang 22 na miyembro. Actually ining consortium na ini po, saro ini sa mga pigkrear kang PICARD, itong Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development. Saro po yan na ahensya na nasa irarum kang Department of Science and Technology. So sa bilog na Pilipinas po, igwang 16 na konsorsya. Saro po dyan ang BCARD. So, digdi po sa tuya sa Bicol, nagpuon po ini kang 1976. Pero po, ang nainot na naging base agency kay ni iyo ang CBSUA. SISAC pa ito kayo ito. SISAC sa Camarines Sur, State Agricultural College. Na-transfer lang po ini digdi sa tuya sa Bicol University kan 2004. Na ang naging enot na director kay ni si retired Dr. Ninfa Pilaya. Okay. Ma'am Ninfa. So, 2004 hanggang I think 2015. And then 2015 pagtukaw ni Dr. Mascareñas as president of Bicol University. Nag-retire naman kayo ito si ma'am. So, ang nakapalit sa iya si Dr. Maris Estrella. Okay, so pag-retire man ni Ma'am Maris, ako na po ang nakabalyo sa iyo, nakapalit sa iyo, no? So, hindi po ano yan, BCARD, nabanggit ko kasubago, igwang 22 na, miyembro. Siyam ka ini itong mga state universities and colleges kang Bicol, kasabay ang Bicol University bilang base agency. Okay, so sa tuya po nakabase ang BCARD. Okay, so
kasabay po digdi sa Bicard ang Catanduanes State University. Tapos bang po ang DBSMSCAT sa Masbate, mga nasa isla, no? Mga miyembros na po sinda. And of course, ang CBSUA and yung Bicol State College of Applied Sciences and Technology sa Naga. Biscas. Sa Naga ini. Camarines Norte State College, Camarines Sur Polytechnic Colleges, ini ay sa sa Nabua. Camarines Sur. And Partido State University, Sorsogon State University, Ateneo de Naga University, University of Santo Tomas Legazpi. Ini ang pinaka youngest na member kay ni ang University of Santo Tomas Legazpi. HEI man siya, sir, no? Okay, HEI man siya. And pwede sila maka-partner kaya duman sa mga biological studies, biological research. May mga expertise man sila kay ni. And then mga regional offices, kaibanan ng Department of Agriculture, Regional Field Office 5, ang Philippine Coconut Authority, Albay Research Center na nakabase sa Ginubatan, Philippine Rice Research Institute Bicol, nasa Ligao po yun Ligao, Rice. Philippine Fiber Industry Development Authority, ang regional office kay ini nasa BU. Okay, BU. Nasa lang na kang compound. Po. And then Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Okay, so importante po ang BIFAD dita saro sa covered po na programa kay ining Bicard dito pong sa aquatic. So sinda pa ang nangingunutan digdi. And then Department of Economy, Planning and Development, formerly ini po ang NEDA. No? DepDep na. Opo, DepDep na ngunyan. Tapos ang Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Bureau of Agricultural Research, DA BAR. Nakabase po ini sa Quezon City. Actually po yung DA BAR sa manini sa mga funding institutions para po sa mga research kan mga nasa RDIs and SUCs. And then Bureau of Agricultural Research. Bureau of Agricultural Research. And then member naman po ang Provincial Government of Albay na pigre-representar po kang Albay Provincial Agriculture Office. So APAW. Itong APAW. So ini po ang 22 na miyembros and pigihimaw mi po na madagdagan po ini. Tanganing mas, di ba, mas wider ang membership, mas maray. Dako na nagtatarabangan. Ining urulay tangani kasubago. Gusto mi pong magkaigwanin member sa media. Araw kay ining DCGB. Tanganing so mga pigigibaga po kang Bicard madiseminar ta, maaraman kang publiko. So mga interesado po sa mga programang pang-agrikultura, lalo sa mga farmers, sa mga enthusiast sa farming ng bako agrikulturista, maski sila po pwedeng makinabang po sinda sa mga nagiging resulta ka mga research sa agriculture, sa aquatics, sa natural resources na ginigibo po ka mga miyembros kan Bicard. So tangani po baga mas mapakinabangan ta ang mga outputs kang research, mas maray na madiseminar, maaraman kang publiko. Tanganing itong mga interesado, pwede ba mga magisin ng mga adapters kan mga technologies na mga na-develop sa research. Okay, so ang ano po kaya ning kuan ining Bicard, ang pinaka-vision niya ining dynamic leader in science, technology and innovation for inclusive and resilient Bicol region. Ang agrikultura po baga nakula ang kontribusyon sa ekonomiya. Okay, kung ang agrikultura, ang aquatic, ang natural resources digdi sa Bicol mapakareta sa tabang kang Bicard, sa tabang kang mga miyembros kang Bicard, sa tapos ito pang ibang mga ahensya, mapakareta ang ekonomiya agrikultural kang Bicol, dakulang contribution man yan sa economic development kan bilog na Pilipinas. Ano po? So, nganing dakulon kitang, di ba, mapakinabangan sa mga programang pigigibo. Tahalo sinisir ang source kan pagakan sa aquatics, so mga sa agriculture. Yan source na pagakan pagkakan na ang agriculture baga po, dahil siya magiging obsolete, sagkod na nagkakaon ng kuwan, nagkakaon ng tao, yaon ng agriculture. Tayo ang responsable sa pagproducer ng pagkaon. Maski ano sir ang kamodernuhan ta, kimingyaw niya. Kimingyaw niya, dahil mawawara yan. Sa kasarin yung mga taunin na kontribusyon ta sa SDG number 1 and 2. So, poverty as in so, tapos unta ang pagtios. Okay, sir. So nabanggit mo sir kasi bago so vision niya, ano po ang mission man kang Bicard? Okay, ang pinaka-mission kang Bicard, ining kuan sa
sa BICAR, ang mission kay ni is to institutionalize and promote integrated science and technology supportive of the regional and national development. So duman man giraray siya naka-focus sa AANR na masuporta po sa regional and national development. Okay, so pag sinabi tang development, kadaklan kayo ni naka-focus duman sa economic development. Economic Yan. development. Pag igwa kitang sufficienteng pagkaon, sarong indication niya na igwa kitang maray na economic standing, economic status. So yan po na pigihimuatan na mapakarayan mga teknolohiya ta sa agriculture, tapos duman sa fisheries, tanganing matabangan ta so mga tugang ta na nasa farming, tapos duman na sa fishing industry, takaipon po ninda mga bagong teknolohiya. Yun, Yan ang teknolohiya baga po nagde-develop siya. Iya. Ang responsable diyan tangani mag-develop ang teknolohiya, padagos na pag-research. Yan, kaya padagos lang ang pag-research, maski nagagastos ang gobyerno diyan, may pakinabang. Yes. Yan, so sa research talagang gigamit ang kwarta. So daing ghost research So basically sir, ining BICARD partner, ang focus niya, attention niya para sa pag-research pananaliksik. Iyo po. Para mas lalong ma-develop ako lang sa production siguro, pati sa distribution, as in kung paano pa mas lalong ma-propagate, mapahiwas pa ining pag-abot sa agrikultura. Opo. Na minasakop ko lang agrikultura, kundi sa aqua man, sa gabos na source kan pagkakanta. Iyo po. So basically po research, pero importante po na after kang research, itong output ma-disseminate. Ma-disseminate. Yan. Tama. So nganing makaabot siya duman sa mga adapters, duman sa mga stakeholders kang BICARD. Ang pinaka-importante po ining mga paraoma, tas hindaan talagang end user kan mga output kang research. Tas hindaan ma-adaptar kaya nga ibaga po importansya kay ining media. Halimbawa, pig-disseminate so sarong teknolohiya, example sa pili pag pig-disseminate siya, nadangog kan mga igwang sa diring daga, maray pa lang nga ang pagtanom ng pili. Grabe pa lang nga ang oportunidad dyan. So magkaka-interesin kami po open sa BICARD na magduman ng mga farmers, maghapot, kumbaga consultation, paano sinda mag-establishar kan sa ilang daga na pwedeng kibuo na plantasyon ng pili, pwede mo pusin matabangan kang itong mga technical na kinakaipuan, so mga kaipuan nindang kaaraman, tanganing mapakarin ninda ang plantation nila kang pili. Yun na po sir ang pero mayor na function kang BICARD. Iyo po, yan ang kwento po. Yan. Pero ang kwan po kaya, may mga priority commodities kita, BICARD. Especially po itong mga commodities na kumbaga favorable sinda sa klima kan Bicol. Kan Bicol region. So saro po sa pigtatawan ta po ni na priority or importansya digdi sa Bicol pang pili. Ang pili baga po talagang midbid siya na Bicolano commodity. Yes. Around 90% kang pili na trees digdi sa bilog ng Pilipinas, yang digdi sa tuya sa Bicol. Okay. Digdi sa Bicol. And saro pa yung coconut, nakulon baga po kitang nyog, Iyo. Sa kita digdi sa Bicol igwa. Kaya po ngani igwa po kita digdinin ko yung research center ang Philippine Coconut Authority. Nakabase duman sa Ginubatan. And ang aram ko po para kang Ginubatan igwa lang iduman sa Zamboanga, kung tama ang PCA. So digdi sa tuya igwa ang PCA, kaya member naman po sinda digdi sa BICARD. So para sa kwansinda sa coconut. And then abaka, sa roman po sa prioridad ang abaka. And when it comes to abaka research, permi po na pigtatawan ta po diyan ni lead. Iyo po ang Catanduanes State University. Yes. Ang Catanduanes State University po, number 1 po siya na abaka producer sa Pilipinas o sa bilog na kinaabanan ni So number 1 po siya, kaya yan, sinda ang lead. Yan. So, in fact, mayroon kaming proposal na isinabmit naman duman sa BICARD na research. Hopefully, ma-approve ito, tanganing mataawanin pondo, ma-implementa sa masunod na taon. Okay. Tapos igwa naman po kitang nasubmit ng mga proposals man para sa research sa pili. Yaw naman po sa BICARD na sana po ma-approve din, matawan din ni budget. Tanganing mas matabangan ta po ang pili industry. Ini po kaya ang pili industry sarong industriya na
nagdadakula, especially sa pagbukas kan market kang European Union. Igwa na pong market lang sa tuyang pili, mga pili products. And then ang abaka haloy na, dahil po kang kuan, di ba, ining Manila hemp. Kay ito Itong fiber kang abaka Yan, na dakulo ng gamit kaya yan. Yan, ano yan, pigagamitan ng mga industrial. Mas industrial matibay products. din yung lubid pagabot sa kwalidad, sa Iyo. quality, mas maray ning grabe lubid yan. na hali sa fiber kang abaka no. Oh. grabe yan. Napansin mi sir, kadaklan na naka-concentrate ang Bicard digi sa mga products mga partner na yaon talaga sa tuya, abaka, pili, Iyo. niyog. In terms yan sir, sa agrikultura, yan ang concentration kan Bicard para ma-develop lalo yan and then maging ano yan kapag sa mga kabikul sa Bicolano and then eventually commercialization at the same time. Iyo po. Saro po pa, no? Pero po kayo itong abaka, coconut, pili, Pili. itong queen pineapple. So sa Camarines Sa Norte. Camarines Norte po. Mm. So, saro po yan sa prioridad naman, ano, sa mga commodities. Ang magayon po, ang Camarines Norte State College, sigwa nangunyanin Institute para sa queen pineapple, na funded naman po siya kang gobyerno. Yun. Yan, so, yan man po ang gusto tang gibo na siguro sana ang pili iuman, magibo tayo. Ma-develop. ma-develop. Ang alam ba ita partner, so Hindi ba bigamit na? tabaga during graduation, parte kaan, so fiber na Kayo po. Ali sa pinya. O pinya. Itong sablay. O sablay. And then, kang ito nakuporta sa Camarines Norte, igual silang Pineapple Festival, and then, nako-convert hindi into candies and peanut. Kailang di pa na maximize ang ano niya. Kaya pala arog cancer sa kita mo tan attention man ining Kayo sa po. sa pineapple. In fact po, next year, 2026, siguro po, June, magkakagawa po kita ng sarong dakulang activity duman sa Camarines Norte. Ito pong Queen Pineapple Fiesta. Queen Pineapple Okay. Fiesta. Queen Pineapple Fiesta. Ang fiesta po actually, sarong programa po yan, sarong modality ano, sa pag-extend sa komunidad, especially sa mga partners, ano, pati sa business community. Kaining mga teknolohiya na igwa kita, lalo itong mga pwede nang i-commercialize na mga produkto. Ano? Ang fiesta po, gustong sabihin kayo, so itong Farms and Industry Encounters through Science and Technology Agenda. So, saro siyang acronym. Yan, sarong pagtiripon niya na nag-i-invite nin mga investors kasabay dyan. Itong mga products kang research, minsan may mga food, mga non-food products na pwedeng i-commercialize. So itong mga investors, di ba, kung yaon igwa dyan yung mga presente na gustong mag-invest sa araw kay itong mga negosyo, ano? Opportunity na ini. Opportunity ito para sa inda. So ang gigib sa piyesta, ipaaram duman sa mga investors, mga prospective investors na igwak kaming araw kaining produkto na pwede tang pag-urulayan na pwedeng mag-commercialize. Usually mga pag sa negosyante, so supply chain dapat continuous yung continuous yung supply na. Tapos yung commercialization, sir, sarong Iyo, dakulaw sarong na yan. bagay ang mga Iyo po. dakulaw na businesses. Ang Camarines Norte Repart na assign ako duman, magayon ng erend ang lugar di sa San Lorenzo, Daet, Basud. Iyo. Nyaraon talaga diyan pineapple hanggang Labo. Sila pinakadakol na kuan So kasabay sa ngunyan sa sirkulo kan mga Iyo. pigo-develop pa. Okay. Tapos sa Camarines Norte ngunyan, igwa naman mga pribadong mga organisasyon na nasa business kan kuan. Queen Pineapple, so mga nagkikibon pang marinade nga na itong pangtimpla mo sa kuan. Babad mo nga sa manok bago mo siya i-prito mo araw kaya. Magayon no siya na produkto. Baka later on tabi sir and partner, garo baga al naman sa Mindanao. So pineapple may pineapple company kaning factory yata sa Inda. Garo man kan big project pagabot kan oras nga. May commercialization. Kasi rin kita dyan. Duman ba sa kuan kay itong Dole Philippines, tapos Del Monte, no? Duman sa kuan sa Mindanao. Digdi sa tuya sa Camarines Norte, igwa kita ining Queen Pineapple na saron man ang industriya sa Camarines Norte na haloy na siya, no? Na sana mag-grow pa siya dahil sa pagluwas kay ining mga bagong mga teknolohiya. Tapos dakol naman ang mga nagkaka-interest sa Queen Pineapple. May mga cooperatives na nga ni. Formosa yan, tabi. Sir, yan po na Formosa. Yeah, The sweetest pineapple sa Salit lang siya pero mahamis ang Queen Pineapple. So, bari Sir Lester, ano ang pinakang garo regular na engagement kan Bicard? Okay, ang Bicard kaya igwang apat na banner programs, ano. Okay. Primero is strategic R&D. Ini po
ini mga miyembros ka na BICARD, lalo na po ang mga state colleges and universities, nagre-research po. Nagre-research po kami. Research po muna. Research. Kumbaga, ang research kaya that is parang yan ang paagi para sa technology generation, Okay. knowledge generation, na ang produkto kang research pwedeng gamiton for extension, tanganing ma-inform sa public, Yes. ma-educate sa public, so knowledge na ma-develop, ma-share sa inda, lalo sa mga farmers na AANR ang covered kang BICARD, Agriculture, Aquatic and Natural Resources. So ma-share ta itong mga bagong kaaraman sa mga end users, lalo sa mga farmers. And then, ang iba man na produkto na banggit ko sa bago, pwede siyang i-commercialize. Okay, so malaog naman sa commercialization ng mga outputs of research na saro, di ba, oportunidad para sa negosyo, oportunidad para sa pagpalangkaw ng income. Kan mga farmers, kanibang mga bako man farmer pero nasa processing, mga investors sa mga arog kayo ng mga negosyo. So sindang nakikinabang ding diyan. Yeah. So kaya ining piyesta, so, nabanggit ko sa bago, kasabay sa mga nasa negosyo, mga posibleng maging investors duman sa mga outputs kan research. So, nagre-research nagsasubmit kami kan sa mga research proposal sa PICARD, duman sa Philippine Council, sinda ang nagre-review, kapag in-approve ninda, nasa priority man ninda, tatawan niya nin pondo para i-conduct so research. Pero may mga condition man yan, na kung ano ang dapat na pagkatapos kang research, ano dapat ang mangyari duman sa ginibo-nindo, na dapat mapakinabangan siya, ma-disseminate, kung pwede i-commercialize, ma-commercialize, mga araw kayan. Mga publications kasabay dyan sa mga pwedeng tapos ining mga extension activities. Basta na-disseminate itong mga output kang research. So, saro yan sa pinakaano kang Research and Development Center ang research consortium. So research muna. Tapos R&D resource utilization. Ang R&D resource utilization, itong pagtataram ko na from research, saan na siya? Siya ng direksyon, siya ang gagamito niya. Siya ang gagamito. Kaya igwa kita naka-assign ng mga mga tao kang BICARD, ining halimbawa sa strategic R&D, ang responsable ka ito pong Regional Research and Development Cluster Coordinator. Nasa ngunyan po si Dr. Erwin Torres po ang coordinator ng ngunyan. And then paradigm po sa Research and Development resource utilization, igwa man kitang regional coordinator para sa techno-transfer. Techno-transfer Cluster Coordinator na yung si Ma'am Weng, si Dr. Weng Suelo. Siya ngunyan ang coordinator kaini. And igwa man kita duman sa mga IEC materials, sa mga araw kayan. Kaya nagsasabay-sabay po ang Techno Transfer Coordinator, sagkod ito so sa IEC. Science Communication Cluster Coordinator, sabi dating RACO. Si Sir Edsa, Professor Edsa Bismonte, yung ang regional coordinator tangon yan. Ining RACO, sir, yun na siya nag-disseminate ng gabos ng mga kumbaga sa mga research output, research siya nag-disseminate. Saya man yan, mga IEC materials, IEC. So information and mga modalities kung paano i-disseminate. Maski ining araw kayo sa through media, broadcast, saron isang modality kang sa. Kasabay yan. May mga pa-training man. Sinda po for 2025 igwa sindang series nin trainings na initindiran na pigkondukta man kan PICARD at ang aning makapacitate sinda ang aning sa region, so iba man baga duman sa bang mga consortium member institutions matrain man ninda. So saro sa pigi po kang BICARD, ito pong capability building kan mga researchers tigdi sa Bicol, researchers and extension workers sa agriculture, aquatic and natural resources. So tanganing siyempre pag halimbawa sa research, itong proposal packaging, may mga research sa statistics,
tanganing tama ang Iya. output kang research. May mga dyan, mga primary data, secondary Yeah, data, kaya, kung paano so, pag-appreciate Ayun, kayo. tanganing tama Kasabi naman, baga. sir. Tanganing tama ang count kang research. Kapag sala kaya ang methodology mo sa research, baka reliable ang Tama. result. Kaya, Tama. Pag na-distort o masa data, gabos-gabos, Yes. masasala ng Ah. sukabilugan, sir, ano? yeah, kaya dapat trained man talaga ang mga researchers na magiging reliable po ang magiging output kang research nila. Takadak lang Magamit. partner gan pag research pero data driven yan ano sir. Data gabos dapat Yeah. yaw ng mga data Mga data information. importante yan. Mhm. Okay, kasabay po sa banner programs kang BICARD, iyo po ang policy research and advocacy. Mhm. So magayon po na kasabay sa mga nare-research, ito pong makabilog baga po din policy na may mga policy na pwedeng i-recommend ta duman sa mga LGUs kung saan kaipuhan na pwede makatabang man sa mga paraoma, pwede makatabang sa pag-preserbar kang sa tuyang kapalibutan, na pwede ang policy na ma-develop hali duman sa research. Okay, kaya pwede man igwa kita ning policy research na gibuhon. For this year po 2025, early part of 2025, nakipag-partner po kita duman sa sarong project kang College of Public Affairs and Development, CPAF, kang University of the Philippines, Los Baños. Nakapag-train po sindanin na mga researchers na po hali digdi sa tuya sa Bicol para sa policy research. Yan, pagkondukta ng policy research. And part po kay itong training ninda, naka-develop po ni na 8 na policy research proposals Okay. na isa-submit po sa PICARD for review and possible potential funding or potential funding. And sana po ma-approve ito tanganing igwa kitang mga policy na ma-develop. Si sir ang possible end users kay itong mga policy nito. Iba-iba kaya po so nagibok ang mga policy. And iba man so iba-iba sa mga pinokos ninda na kwan kang ANR. Kaya depende po duman sa kwanda. Like for example sa taga BU, may duwa kita nag-participate para sa pili si Sir na Alwin Maceres Si and Alwin, si Sir na Sir. Kaloy. Okay, di ba mga ano man sila sa mga si kaya Sir Kaloy na ang focus nila sa pili industry, sa pili more sa pili ang focus nila policy. Magayon kay ining policy ta giya baga ang ang mga pulisiya sa mga pigigibo sa kung saan Na-institutionalize ang mga mga policies na. Like for example, last May, igwa sa kuyang pinaatenderan ng PICARD na sarong masterclass sa Bali, Indonesia. Bali. May, duman po, sa training na ito na ang nanuudan ko naman, pero konsepto na ako duman, rural transformation. rural transformation. Digdi baga sa Southeast Asian nations, kasabay ang Pilipinas. Pag sinabi tang rural, talagang makuha niyan, mga farming communities ang yan dyan, nasa agriculture ang ekonomiya ninda. Pero ang rural transformation model na ito, na karoon ang nag-develop Australia, tangani da aso mga farmers, pati sa mga aki ka mga farmers, dahil mag-migrate sa mga urban areas, mag-stay sila duman sa mga rural, dapat i-develop so agriculture na maglangkaw ang kita nila sa agriculture through the new technologies, ining mga mechanization, dapat i-introduce yan. And then, aside from that, kasabay, igwa man dapat nagde-develop ng mga industriya na non-agriculture. Okay, so mga business na bako siya necessary agriculture. Tanganing bagang yaon duman so kuan kang ekonomiya na dai na sinda marilipat pa igwa man nga digdi sa Bicol. Tama-tama. Habang may nag-produce, ibang nagpapabakal kayo ito, nag-commercialize. Yung tanganing diretso may continuity yung ano. Tangani po na masustinar anaran kaya. Masustinar. Policy po ang importante. Sa ruya sa nako ako duman. Kaya importante po ang policy research na makakatabang po sa mga komunidad, lalo sa mga halimbawa sa BICARD, naman sa mga sa agriculture, sa aquatic and natural resources sectors, na igwa kitang ma-develop ng mga pulisiya, tanganing makatabang na kung ano mo ng programa na igwa, na proyekto makakatabang, lalo sa ekonomiya, na masustinaran yan, dahil taigwa mga pulisiyang pinagasunod. Kaya importante po ang policy research and advocacy. Itong sarong nahiling ko na example na kung mag-ibot
mag-adapt kita nin sa rom community, farming community, develop to Ano, sa parang agriculture. imagibo na model or Model, oh. Pero Sir Lester, ako nare-reparo ko po. Garo ang ang mga pag-abot sa agriculture, yun ba mga lokal tabagang mga prutas, sir. Garo, Opo. garo nagwawara na. Ayun, Nahiling so ka dyan mga nakatinda sa food mga stand. imported lang. Imported. Oo, napapalitan mo ng ganito sa Ba, lidahan. ano daw ang sitwasyon diyan? Taday masyado na ang local na ano. And pag igwaman, ang preservation naman sir ang problema. Oo. Pag abundant sobra pag Highly perishable you dyan. yes. Oo. Kaya ang importante dyan, kaya so mga processing kuta na, mga kung ano mga pwedeng gibuhon pag medyo ma-overripe, ano pwedeng gibuhon. Actually sa meeting mi sa DA yesterday, no? Sa naitaram ko nga na paano ta daw niya ka matabangan sa kwan. Minsan bagadig di sa Albay, maparatanom din kamati, sabay-sabay nag-harvest. Iyo po, sir. Biglang bagsak ang presyo. Oversupply. Oversupply. Tapos ang gigibo ka mga farmers, gigilid na lang sa mga kamatis, palapa na Iyo, lang. kay Rakman ka nga, ano? It- Sa dayan transport pwedeng nga. maging policy na Yeah. ang gobyerno, ang sarong LGU na igwa ba kasindang albawa ang mga pagpapakaon sa mga jail, sa mga Iyo, presuhan, na pwedeng sinda ng bumakal ka ito. Mga ano ba kayan, sir? Na although little things, pero sa ibang bansa, pigkiribo na iyan. Iyo. So yan po, malawag ang mga policy dyan. No, hindi pwede yung gibuhon dyan. Pag ano cancer, gano'n ka-importante ang, since ini mga paraong baga nasa grassroots sa mga barangay sa community, gano'n ka-importante ang mga local government units, lalo partner baga sa policy making, simple niya, ang sinda so mga barangay, sanggunian, gano'n sir ka-importante ang Ini mga kayang- LGUs tao. Ini kayang policy, magkakaibang hipon yan. Kung policy, maging ano yan kang LGU. Kay LGU. Yan. So concerned na LGU, gibuhon siyang ordinansa, siya ano yan. So sila ang ma-implementar kaya. Takita sa BICAR, dahil magkitang Yes po, kaya tama. na mag-implement personalidad. So kaya ang pwedeng gibon, policy recommendation na pag inadapt ka itong munisipyo, LGU na yan, na pwede dyan sa community, magayon baga siya. Na, Yun ito sa naging trabaho kan BICAD sa research. Pag may na-develop dyan out of the research, pwedeng adaptaron kan sarong LGU na pwede po yan. gibo na policy. That's ibig sabi ni partner kanin. Ang kamatis nga, pag nag-oversupply kita, sige, ano ta, bakalon ta kang LGU. Alalo kayo kitang fan, tanganing itao ta. Mga arog kan sarang garo, magiging arog pwedeng kaya. sistema. No? Okay. Saro sa policy kay itong digdi sa probinsya ni Nalbay para sa pili man kasi priority ang pili. Igwasin na kayo ito. Dahil ko lang aram kung in-effect pa ito na so mga magpatanom nin pili, at least 1 hectare, igwanin tax holiday. May mga incentives. Mga arog kaya. So, policy siya. Tanganing ma-encourage itong may mga agricultural land sa magpatanom nin pili. Arog kaya ito sa mga sa kwan niya. Parte ito kang policy. Parte Policy siya. recommendation nga, no? Parte siya. Tawan ng tax incentive. Okay. Nabanggit mo sir sa pa partner sa mga last na banner program yata kang BICAD. Ini sir napigapon na capability building and governance. Ano pang composition kani? I mean ano po ining capability building and governance? Iyo po so nataram ko sa bago na kwan. Itong so kikapacitate ang mga researchers. Yun Yan. ito. Iyo po. So more on capability building siya, no? Pati sa governance, ano, sa mga pag implementar ng mga kwan. Sa kunyang mga partner pati ang technology ngayon yaw na so AI yaw na so kasabayan sir sa dapat i-upgrade i-update Opo, sa mga actually ano. po naka-kwan siya sa mga trainings na may identify ning training on artificial intelligence, machine learning, data analytics for research, okay. cyber security, mga kaya. Kasabay na sa cyber. Opo, naka-ano po yan, naka-programa po siya, no? So, kasabay mo po sa mga trainings pigi po meaning scientific writing. Yan, tapos ito, policy research, policy brief writing, mga laro kaya. Talagang continuous upgrading talaga, capability building talaga Iyo mga po. ano. Sir, hindi sir sa realidad na ang Bicol region prone maray sa natural calamities, sir. Igwa ka ining input sa Indo kung paano iyan Natural. ang impact niya nga halimbawa. May mga ano man po yan sa research, ano? So, like for example, ini nga ibaga pong pagpatanumin ng pili. Sa pigga, ano, medya na, ano sa mga nagpatanom, nung nagpa-training kami. So, environmental, ano yan,
importance kan pagtanom nin pili. Kaya data, ang pili po baga saro siyang perennial tree, ano? Perennial gusto mong sabihin na ang buhay na halawigon. Oo. Yeah. Yan. So dahil halawigon ang buhay niya, saro siyang magayon na carbon sink. So taga po ang carbon dioxide baga saro sa mga greenhouse gases. Yes. Yan na pag nakuha niya sa carbon sa photosynthesis baga pinagamit nila yan. So carbon magiging parte kang tree. Yaon yan dyan, sa kung nalay nagaganda nalalapa itong pili, yaon dyan sa carbon, na sequester niya. No? And at the same time, productive ang kuha ng pili. Yes. So, may bunga siya. Duro-diretsos Economically important siya, nagbubunga, nagiging business. Ano? So, Tapos commercial. economically environmentally important din siya, magayon siya ng, ano yan, duman sa carbon sequestration, no? Magayon siyang carbon sink ang pili. So saro siya sa pinagaano ta, inculcar man sa mga farmers, ano, na pag nagtatanom kita, nakakatabang man kita sa environment. Iyon o. Yan, inibagang igwa mga kaso mo niyan in mga flash flood. Yes. Actually, ang flash flood nangyayari yan, mga kalbo na sa mga kamubuldan ta. Yan, nangyayari baga, pag may mga punong kahoy baga, pag may mga kahoy kita dyan, pag nag-uranin makusog, nag-aagis sila sa mga kahoy, matrickle sila duman sa mga dahon, duman sa sanga, sa luway-luway siyang mababa duman sa daga. May time pa sa daga na i-absorb Yes. sa tubig. Pero kung mga kahoy, pag bagsak ang uran, Diretso diretso yan, run Yes. off, ano? So, Plus flood ang nangyayari. at least nahuhold pa Yes. naman sa tubig kang makahoy na ini. Kaya lang iyo nga ni sir ang although di man kita nagko-komentaryo sa ibang government agencies, pero iyo po nga ni inibagang denudation kan forest ta, garo dai masyado na pupugulan ano Yan. sir. So, yan ang kwanta. Kaya, ano yan, saro sa paghihiling ta, ito, kaya part kasi ang natural resources ng kwanta. Iyon. Na i-maintainer tayo. Ano? Pati sa dagat, igwang mga targets ngunya sa aquatic na bako sa itong pagsisira, no? Bako sa itong pag-culture ka mga sira, kundi ang pag-maintainer, no? Pag-maintainer kan dagat, kan mga salog, ano, ma-maintainer sinda na daing mga pollutants, ano? Daing pollution tanganing yaon diyan sa mga kaipuhan tang mga sira, so mga lamang tubig, ano, na mga pagkaon ta Iyo. na nakakatabang man sa ekonomiya. Iyo po sir, Dapat ang waste ma-maintain yan. disposal baga sir, saro yang kan igre-require talaga na igo ang sarong LGU ano Oo. sir. Iyo po. Ang resulta kaya yun ang nga niyan mga Iyo. pollutants na yan na nag-aaral no. Gano'n nahilig sa partner sa mga programs sinda niya, ang sa forestry and natural resources, so soil management, Iyo gano'n po, duman kaya ito yan. malawag so The whole contour talaga. farming, agriculture, forest, waste product management, so pagsabi Iyo mo, po. so biodiversity, microculture, ini silang party pa kang ano, bako lang so commercial aspect, bako lang so propagation, kundi Iyo po. maging sa so micro, kung ano mga microorganisms diyan, etc. Sa Kasabay natural pala niya. resources, sarabay yan. Kaya kasabay tayo kuan dyan. Mas may wasan pala pati May wasan talaga kaya nga ni sir, components consortium niya. talaga siya. Oo. Taling ko digi sir sa pati ning pakbit garo may ano ka mo digdi project sa pakbit sa sa mga crops. vegetables, sa crops. Opo. Maliban duman sa abaka, garo gap ka mo sir ng mga programs Iyo. about sa indigenous vegetables and iba pa. Ano pa din po sir na mga component na inikang priorities Iyo po. sa crops? So, ining sa vegetable po, ang igwang niya na ongoing research kay ni itong si BSUA, funded kang Picard. Ang research nila is about taro. Taro and indigenous vegetables. Okay, ang taro itong gabi. Gabi leaves, taro. gatong sa tuyan. Ang gabi baga po, igwang gabi na leaves, ano, tapos igwang gabi na itong so unod niya. Ah, so unod, oo. So form. Yan. Ang CBSU po ang igwang kuan kay na igwang Picard funded na research. Patapos na po sinda. So very soon, siguro po ma-disseminate naman sinda kan mga Use kang taro. itong result kang sa indang research. aha. Mahalaton ta po ito. Yan. Dati po sa livestock, nagaiwa man kitang research para sa native chicken. Ang native chicken ta po digdi sa Bicol itong Camarines. Camarines na breed. Yan. So BU ginubatan so nagkaput kayo dati. Inano rin na makabalik sa talagang pagka Camarines na. Naramdaman ko kato sir, partner, may isang kitang professor na ganda ng garing na siya nag-initiate kanso sa native na chicken.
Siya nag-initiate para ma-propagate lalo ito. Iyo po. Kasabay din sila sa livestock ta, ining mga pigapuntang mga organic na mga ano yan, livestock. Iyo po. Kasabay yan sa research na pa. Kasabay po yan. Kasi may kuwang kita din sa organic farming din eh. Mhm. Nasa priority din ang organic Itong farming. mga native chicken, native Iyo po. pigs. Nawara mo naging partner baga sa mga ito bagang ano yan, sa mga native ka itong orig na pigapod na ano pagka ito. Iyo. So, katigo kita kaandig di so mga buwi sa baga. Ano ba yan apod ka ito? So, bisa nga so mga inot pang apod ta katong so, mga bawan buta. Upon. Upon. Pero iba man ito, wild pig. Wild Wild pigs pig to, ito, wild wild pig. boar o wild pig Wild aron boar. kayo Pig ito. no. So bigo balik pala niyan sir padit di ang Iya. kanak na baka mga ano tan highly commercialized bigo bahog na kanop. Ito pala na natives na laro mo kita partner so mga ano lang baga so mga gili. Ano yan makuha kang natong gulayon mo etc. Itong pambahog baga no. Iya. Bako sa mga pins kan. Bigo balik pala ito sir parte kang sa research na Iyo, yan. sa genetic na kuha niya, makeup niya, na makabalik sa talagang kamalinis. Tayo man ang Bisaya sigwa man sindang darag. Yan, sa Mindanao igwa sila kay itong sampen. Sampen ta sa Zamboanga Peninsula na breed nin kuan, native chicken maninda. So yung pagigibukay ito na magluwas po sa mga dati. Sa livestock yan sir ano. Livestock. Tangon yan baga puan, mga manok, so mga Baga 45 days. so dati ngunyan nga ang 45 days na masinalipot na no pwede So, nang piga po din 26 days na lang das. Oo. Naka-erer ko na daw ang ano kaya mga kulungan. Pwede ito spring yata ito or something na bako pa siyang 45 days. Iba mo talaga ang namit kang native partner kaysa sa ano, sa mga Kaya lang sa sobrang kaskas kang consumption baga sir. Kay pan talaga gibo ng Iya, no, ganito. Dako ng lang production man ma. na ang native discuss chicken man. kaya mga pirang man siya bago magdakulan na Iya, iya. pa siya, medyo aloy. Pag-abot ni sir ay partner naman sir Sir Lester. Pag-abot sa aquatic kasi kasabayan sa Picard. Pag-abot sa aquatic, ano pa ang mga nyaon diyan na sakupan tao ng mga researches? Iyan na alimbawa may mga ano yan, may mga priority din kita sa kuan sa aquatic like Swiss scallops. Dati Scallop. nagpa-research na yan the late Dr. Soliman on Tabaco Ano yan sir? So Campus. baloko ba? Iba ang baloko. Ba man ang baloko, Pencil Swiss ko ito, ano. Saradit lang siya. Mas bate ang may pinakadakol kay ning kuan. Ay. Bate mas bate. Acid gold. Diyan siya pig-develop Diyan ang dakulon kay ni. scallops. Siguro yan man ang pinakamaray na ano yan. So halos Sir Siguro Lester para sa kada inyo. probinsya igwa kita nin mga araw kay ano magayunan isipon ano. Siguro. Katanduan is Abaca, Albay Sorsogon Pili. Pili, tas Cam Norte Piña, Kamsur mga nyug, mga manyug. Mga So, nyug and, so sugar cane din yata pa at sa ano no sa Kamsur area no pig-develop din yata sugar cane ano. So kung hiling no parte dakulong kitang mga products na ano yun sa tuwi talaga nakaipuan talaga i-research para mas lalo siya ma-develop. Sa ano. Pero siyempre Sir Lester, importante yun man po ang implementation kan policies na yan ano. No. Diyan kita nang aipukan mga LGUs na sindaang nag-execute kan mga Lalo sa mga implementation ka mga output nin kuan research sa mga programa, policy importante yan. Sir, naribaro ko kanina, nagbasa ka po kan mga members kang Bicard. Garo, albay lang po ang member na LGU? Albay lang sa Oo, kanya. yung ano. You know, ito big banggit part natin. Dako lang bagay bagang LG Especially sa policy na making. digdi sa tuya kaya ang kuan ang base agency kaya sinabay ta ang albay. Pero yan sir, ang target pa nindo na kasi naling ko digdi sa Dugaro, ang plano nindo maka-recruit pa rin mga dagdag na members. Target na ba sir talaga ang mas lalong dagdag ang LG, ako lang ang albay. Iyo po. Kasi sa policy making ano. Oo. Pwede kita may kuan. Actually, iyan ang kuan sa muya sa Canpicard ano, na kung pwedeng i-involve ang mga local LGUs. government units. Kaya gigibuhin mo man yan ang aning mas kuan ang implementasyon kan mga programa. Kapag may suporta kaya kan mga LGUs, mas magayon ang Iyo. implementation. Although ang kada probinsya yata sir partner may mga apaw sinda ano, albay provincial. May mga- May mga May provincial mga- agriculture. So sabay ito sa itatap nindo sir na Iyo po. partner. Okay. Actually, nung nagpatanong nga ni kami din Pili, part kaya itong Pilinizer program, kasabay sa nakapirma sa MOA, mayor, sagkod, municipal agriculturist, and then barangay captain. Yan, tanganing, kumbaga, yaon suporta kay itong Yes, mga LGUs. Bako lang tripartite kundi Tapos talaga importante mas po maiwas. talaga sir ang mga policies na pagsasabi mo lalo ng
yan sa sarong lugar. Ta halimbawa, yung minsan baga sir ang mga dapat na agricultural lands bigo para convert na sir sa subdivision. Ang daig masyadong ang mga planning. May impact yun di ba? Iyo. Tagaroon na lesson so posibleng source kang food tao. Naalin ko din sir, pati ang kwan partner sa small scale mining industry, pero kasabay din sir sa scope din sa research pero po hanggang dahil pang nag-ano nin proposal kayo niya. Day pa Takita mga partner Siguro, sa Camarines Norte niya, dyan sa Paracales, sa Panganiban. Pero na-captured pala din doon sa ining sa mining pa. Pwede siyang anuhanin para sa natural resources kasi. Sabay siya sa priority kang BICARD. Pero sa ngunyan sa dahil pa ako na nag-ano proposal para digdi. Hindi baga siyempre kumikitang kabuhayan dahil sa mga iyo. Pati partner ang sa coastal habitat tinda, sa coral, seaweed, seagrass, mangrove na component kang aquatic kasabay pala din sa capture ka. Talaga may iwasan partner kaya nga ni sa land, sa daga, sa tubig, etc. Sa SDG. Life underwater and so life below water and life SDG 14. So halos pala ining functions ang ining priority boundary story capturing na talaga partner so SDG so Ambition 2040 and then yun na cascade na sagod sa baba. May iwasan pala ang area dito sa Paliwan partner sa nabanggit ko sa bago so sa inipigapod tang scallops pati pala crab, shellfish, shrimp, seaweed, sea cucumber kasarabay pa sa areas. May mga na kayo sa mga may mga proposal na, may mga studies na, may mga research na kita digdiyo. Sagot niyan may mga katatapos lang may ongoing sa Partido State University. Na mga study. Mga study sa aquatic. Sabi partner kang gesta kang sarong Aldo from Bio Tabaco. So crablets takundi ako nasa lahali pa sa Leyte. Pigi-import duman and then pipadakula trigdi o kunda iman so tilapia pigukuwata na ang fingerling sali sa sa Leyte pipadakula trigdi o dinata sa Batangas minabalik sa tuya aron kan sa mga eras na kung sa insya ngaya dapat padakulaon kasabayan sa mga research na kuda kita partner sir ang aquatic resources tabaga digdi sa Bicol region medyo bastante takita baga sir peninsula ba kita sir protruding kita to the Pacific kaya grabe ang blessings i-harness lang talaga ning matanos yan ko bagay igual mga LGUs na igwang policy na may time sa kada tao na pigbabawal nila ang pagsisira pag-harvest policy yan tama siya kailang problema kang mga nasa fishing nga ang hanap buhay mo pag kaya dapat igwasin ng ibang source alternative na so ito sa problema naramdaman ko part sa mga guest tali sa tabako sabi nila may policy ko na dahil mo na mag-harvest kang kwaw pag-araw galing season kaya dahil mo pag-harvest mo na ang kwaw na may piga nadideprive mo sa mga next generation but ang concern pala sir pag-abot sa livelihood tapos yan sir pag dideclare baga sir mga fish sanctuaries baga di ba sir party man yan kang policy so mga ilang policy baga so ito ngayang sa nang species ang bawal mong dakupon tapos bawal kang magdakop nin mga saralit yun mga policy nakulaon na bagay talaga out of research yan sir na mga arog ka na bawal magdakop bawal nga dapat policy para sa research scientific. Ang research dapat ma-develop na igwang policy magibo. So bakusa na siya mga scientific na so itong mga kung paano yang pagpadakula ning sira pagpadakula ito kundi tama yan so mga policy na pag arog kay nang sira dayon una iyon lalo na kung malid yan sa pagkaubos kang arog kay na klase ning dapat lang ang may limitasyon lang may limitasyon yan mga sample ning mga example ning policy na dapat iyon so kita nganing habang pigagamit ang dagat
napipreserbar tamang giraray. Yes. Oo. Yan, mas napapaginabangan ta. Taro naman ka naman partner tapos Sir Lester, so nakulong mo kitang lawlaw pag abot ka. Okay. Pero parang kang kamatis, pag abot kang season, nag-oversupply, binababa ng presyo. Actually, yung ang sarong bagang pwede kayo di-adapt na maging polisiya kan mga LGU, sir, na igwanin, baga partner ng common na garo baga area baga na pwede mong ma-preserbar ang mga araw kayo na perishable, sir. May season up yung Na dahil siya na laraot tulos. Oo. Mari So- sa Baguio, malipot, talaga na-preserve ang mga doon. dahil makaskas ang pag-decay baga. Trabaho pala ng partner ang trabaho. I mean, tayo pala na iras or matrabaho talaga ang sa big card pala. Tarabang tabang ta. Mhm. Igwa kita ning kwa mga like sa BU, igwa kita man in fisheries, Okay. So mga faculty duman, yung man mga nagre-research Iyo, mga totoo. optimism. Iyo. Ang Sorsogon, igwa man sinda sa Mhm. Magallanes, may fisheries man sinda duman. Okay. Yeah, may mga research man sinda. Kalayo na sir kang big card kasi na-establish sa 1976. Ano sir ang pwede tang maisabi na garo milestone or significant na naging contribution kang organization tanangon niya nagagamit na or naging prominente na siya Oo. as far as itong so existence ta bilang organization. Kaya ito na nung bako pa ako sa Bicard, Opo. napag-obserbaran ko naman yan. Dakulong Opo. sindang mga, lalo kaya ito nung nag-implementar sinda kang Technogabay, Technogabay. na nag-training kan mga farmers, nag-igwa sinda mga magsasakang siyentista kay ito. Na ang magsasakang siyentista kay ito, mga model, Pero model sa mga farming communities na ang farm niya, pag nagduman ka, dakul kang maalala na, kumbaga, may science application duman sa farm niya. Kaya siya pigapod na magsasakang siyentista. So, pero siyempre dapat mas, dahil model siya, kung pwedeng ang harvest niya masalangkaw kaysa duman sa Expected yun na Expected langkaw dapat production. kaya may mga IEC materials. Sagkod ko niya, ikaw ang feed center. Okay, na pagkaparte ito kaya itong na yan. Tapos may mga, di ba, so mga pag-develop ka mga machine sa Abaca. Yes. Ngunya, so mga pag-develop ka mga machine para Ayun sa na ito. So, pili sa Sa pili. Sa lingkod Ano also. siya? Oo. Ako sir ang pili, sir. Yeah. Sir, dede ko malingawan ta kay to si Engineer Malinis pa. Isusunod-sunod ko yan hanggang naman sa gubat compost. sa mga dipalper na ito. Big display. Oo. So na-continue man giraring So ngayon. yan. So digdi sa mga kuan ni sa mga activities kang Bicard. Pigi-involved ta man digdi ang mga like sa atong Pilinizer, in-involved ta duman so Philippine Pili Industry League Incorporated. Pili-pili. Na kung baga sinda ang pigmi-made bidig di sa Bicol na dakulang organisasyon ng mga stakeholders sa pili na. Composed yan ng mga pili farmers, pili growers na pigapon. May mga processors diyan. Yan. Taigwa na kitang mga mga kababayan digdi sa Bicol na nasa business sa kang pili, nagigibonin mga non-food products sa Out of pili. out of pili, di ba? Usually sa pili kaya itong pagkaon baga, Oo. yan. Pero ngunyan igwa na nin mga perfume, Ayun. Yes. So oil may na shampoo, na-extract. halos sa oil. Dakulon talaga. Yan. Pati daw si Udagta, sir, kang pilin, na sukakoy, Duman sa na-process dagsa, na ito. sa LME, may oil dyan na nakukuha. Yan, na pwedeng gibuhon mo ng perfume o kung ano. Yan. Pati duman po sa ubak kang Iyo igwa. bunga, itong pulp. So pulp. Yan, igwa ka duman makukuha ang kuhan. Oil. Grabe talaga. Nakulon talaga sila kang pili, perfume, etc. Partner, Iyo nga. medyo Oh. Oo, makasikaso ng oras. Dahil bali sir, maano pa kita ni bang mga episodes para mas maano ta pa bagay ni partner. Ayo. Magayon nun ini sa Bicard Iyo. ni na lang skid na lang baga ni. Kaya magayon ni pigano may kang Bicard na maging partner ang media, no? Yes po. At ang aning mas ma-disseminate. So, Iyo. kung anong pigibo kang Bicard, ano ang mga outputs kang research, Yes. ano ang pagkinabangan. Yes sir. Yan. Ako talaga excited ako yan sir. Para kita partner. Oo, excited Ma-disseminate. kita yan sa ma-disseminate ang mga research findings, outputs, Iyo po. mga discoveries, Ibaga. mga dakulon gabos pa ng mga technologies. Yes, so, Sige scientific partner, pa ano nang una kita? Iya Medyo- partner, inabot lang kita nin oras ni Pamaram. Ini po sa Edgar Barameda hasa sa masunod na Miyerkules sa programang Pag-edukasyon natin Pangkabuhayan. Sir Lester, ano po ang ano mo sa mga paradangog? Go ahead po. Okay, salamat po na nagkaigwa ko ng oportunidad din na makapagtara may
paaram sa publiko ang manungod sa BICARD. So mga stakeholders mi po, lalo ang mga para-OMA, para sisira, kapag may mga teknolohiya po kami na ma-develop, na pwede mapakinabangan nindo, i-imbita namin po kamo na magsabay po kamo sa mga programa mi para sa mga pag-diseminar kayo ng mga outputs nin research na ganing mas mapakinabangan po ang sa tuyang mga pigtatrabaho, na pigagastusan kang kwarta nin gobyerno. Iyo po, sige. Maligtas sa tao. Okay, sige. Salamat Ako po. mo, ako mo po ini, Sep de Matera. Salamat sa mga para-antawi, para-dangog, para-hiling sa tuyang programa kada tuyong aldaw ni Miyerkules. Good dun po sa tuya gabos. Sa indong nadangog ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad, iyo ang sa tuyang bida. Hanggang sa masunod na Miyerkules, sa Giraray, ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan digdi sa DZGB. 729 kHz, udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at